ครับความปลอดภัยนะครับก็เป็นเรื่องของ license to operate หรือเป็นใบผ่านในการทำงานนะครับเป็นอะไรที่เราจะเป็นต้องมีแล้วก็จะเป็นต้องทำนะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นมันก็ควรจะมาจากใจของเราแล้วก็ควรจะต้องฝังตัวอยู่ในวัฒนธรรมในการทำงานนะครับจริงๆแล้วความปลอดภัยถือเป็นเรื่องของการทำในสิ่งที่ถูกนะครับdo the right thing นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีเรื่องของ life saving rules นะครับซึ่งถ้าว่าไปแล้วมันเป็น basic มันเป็นหลักการเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างเรื่องของการเทรนเรื่องของการที่ได้รับการ certify ในส่วนของกิจกรรมที่มีความเสี่ยงรวมถึงเรื่องของการประเมินเรื่องของ stop take 5นะครับเรื่องของ lock out tag out นะครับ1 lock 1 key นะครับสำหรับ1คนรวมถึงเรื่องของกิจกรรมนะครับสเต็ปในการทำงานกิจกรรมทางด้านไฟฟ้านะครับเรื่องของการใช้เครื่องจักรที่ได้รับการป้องกันอย่างถูกต้องนะครับพูดถึงเรื่องของการป้องกันการตกจากที่สูงนะครับรวมถึงเรื่องของการที่อยู่ห่างจากการยกของสูงนะครับแล้วก็การจัดการในที่อับอากาศแล้วรวมถึงการคาดเข็มขัดระหว่างการขับรถนะครับหรือนั่งในรถแล้วก็การจะไม่ใช้โทรศัพท์ระหว่างที่ทำการขับขี่นะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นเรื่องที่เราเป็นพื้นฐานซึ่งเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับใน HSC Week สัปดาห์นี้นะครับซึ่งผมก็อยากสนับสนุนนะครับส่งเสริมให้ทุกคนทำงานนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไซต์งานหรือแม้แต่ในออฟฟิศหรือแม้แต่ในโรงงานนะครับแล้วก็กลับไปเจอครอบครัวของเรานะครับโดยปลอดภัยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสิริชัยมงคลพันธ์นะครับจาก PTGA นะครับเนื่องในสัปดาห์ของ Safety ของบริษัท Hitachi ในเราเนี่ยพนักงานทุกคนในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง Safety เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ใน DNA ของเราทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ในปีนี้ผมอยากจะเน้นย้ำว่าอยากให้ทุกคนให้คิดเสมอว่าเรื่อง Safety เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเพื่อตัวเราเองครับหลายๆครั้งพนักงานเราบางทีเนี่ยคิดว่า Safety ทำเพื่อให้บริษัทได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนความคิดนิดนึงเท่านั้นเองครับว่าการทำ Safety เนี่ยหรือการทำตามกฎเกณฑ์ของ Safety ต่างๆแล้วเนี่ยทำเพื่อตัวเราเองไม่ได้ทำเพื่อใครเลยครับอยากจะเน้นย้ำว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนความคิดนิดนึงว่าเราทำเซฟตี้เพื่อเราจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเพราะบริษัทต้องการให้พนักงานทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยและไปพบกับครอบครัวได้นะครับฝากด้วยละกันว่าเซฟตี้เป็นเรื่องของตัวเราเองครับไม่ใช่เพื่อคนอื่นเลย Hi everyone, I'm Jan and I'm currently in charge of the PGGI business here in Thailand. When people ask me what is it all about to do the right thing, I feel it's about courage and trusting your inner voice. Courage, of course, to stand up and do the right thing when you know something is wrong and when you know how it's done right. But courage also, and I think that's even more important, to raise your questions when you don't know the right answer. Very often I find myself on sites or in situations where I'm not the expert of what is actually being done. Does that mean if I have a feeling that something is wrong, that I can't speak up? Of course not. It means I should have the courage to ask questions to the people that are doing the job and that should be knowing how it's done, or to other experts. And when I ask these questions, normally I will get answers that in the end give me the security that I now understand that what is being done is truly the right thing. And that if I don't get the right answer, I am now in the position to actually raise my voice and say, stop, this is not the right thing. And this kind of courage to ask the questions, to satisfy yourself, and to not be intimidated by not knowing exactly how something should be done, I think is one very, very important part of courage. And when you do that, I think it takes you a long way in stopping things that maybe shouldn't be done. And personally, I typically try to imagine myself in a situation where I explain to my little son of 8 years why I would do something or didn't do something. And it gives me the feeling that if an 8-year-old child, my son, can understand why I didn't do something or why I did something, and if he looks at me and still thinks that I'm the greatest dad in the world, then probably I've done the right thing. So if you follow that approach, I'm sure you can do the right thing as well. Thank you so much. At Hitachi Energy, safety is our license to operate. Must do and must have. Beyond that, it has to come from our hearts. At Hitachi Energy, we target to have 0 accidents, and safety is a way of doing the right things using our 10 life-saving rules
What are life-saving rules? These are fundamental for our operations. Number one, I am trained and certified to do high-risk activities. I perform last-minute risk assessment, stop take 5 before starting any work. I apply one person, one lock, one key. I apply the 7 steps for all electrical activities. I use properly guarded machines. I protect myself against falling from heights. I keep a safe distance from any suspended loads. I make sure the air I breathe is safe prior to entry. I fasten my seat belt whenever I drive. I keep my hands on the wheel and do not use our mobile phone. And we should make it a habit to follow these life-saving rules in our day-to-day activities. And we should drive home safely because someone is waiting for you. Your family is waiting at your home. Tam Nai, Sing Ti, Tuk Tong, Pot Pai, Tuk Ti, Tuk Vela, Savadikra. Hello everyone. Regarding safety, we all know in our Hitachi Energy, safety is a license to operate. That means everything what is to be taken care first is the safety. Safety first. So it is not only when we are working inside our factories, it is everywhere. It is 24/7. But when we speak about safety in transformers inside the factories, there are something very few more important things we have to taken care of, like personal protective equipments that should be followed properly. Stop take 5. Every time when we are starting the work, we have to ensure that stop take 5 is done properly to keep each and everybody safe. And if someone is not doing it properly, stop it. So the mantra is, if anybody is finding the thing is unsafe, stop it, correct it, and then go ahead. Apart from this, we are doing a various manufacturing activities in the plant. We have to follow the activity based risk assessment. That means we call as in a short form as ABRA. So each worker, each supervisor, each production manager, factory manager, everybody should know what is the ABRA for the particular operations, and we have to keep on updating it so that we do not land up in any of the problem. We keep our people safe, those who are working inside the factory. The third important thing is the life-saving rules. We do have a very clear life-saving rules which help us to keep safe not only when we are inside the factory but outside the factory. Some of the example I will give you as when we are driving 4-wheeler or a 2-wheeler. There are clear life-saving rules which keep us safe when we are driving out or moving out and when we are working inside the factory. Couple of them is working at height, which is it's very common in transformer factory where we have to do this operation, and there is a clear rules how to follow this. Or working under the suspended load, whether we have how to work in that case, the confined space. So all of these are very clearly defined. Only thing we have to follow. If something is not in proper, speak up to keep the things safe, people safe, and the safe environment. So these all, and this is how we will build the culture in the complete team so that we run hours, years, safe operations and keep safe everybody, those who are working with us, and help us to improve everything. Whichever KPI you talk about, it is all linked with the safety. So doing safe work every time, 24/7, we have to do it. And I once again iterate, if someone is not feeling proper about the safety at any moment of time, he or she has all the right to stop the work, make the thing proper, and keep doing the right thing always.
Thank you.